Ni bula vinaka na luve ni Kalou ni vakarorogo tiko mai ena retio, kei kemuni na sarava tiko mai na rogo vunau ena siga levu nikua. Au kila ni sa dede na noda dabe. Da kerea vua na Kalou me vukei keda ena vica tale ga na miniti oqo, me da rogoca na nona vosa ena vosa vakaitaukei. Au sa kerea ni bera ga ya, au kerea me dua mada na noda masu. Me da sa masu. Apa, kemuni saka na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka saka vakalevu na nomuni vosa sa rogo oti. Vinaka saka vakalevu Turaga na gauna ni sokalou vei kemuni na Siga Tabu. Ena tiki ni aua oqo Turaga, keimami vakanomodi saka tale na Kalou me soli vei kemuni. Mo ni vosa vei keimami yadudua, ni tara na lomai keimami. Vunitaki au nomuni tamata, mo ni sa laurai duadua ga na Kalou, mo ni serauni ena itukutuku ena wasei nikua. Keimami qai masu saka ena vuku i Jisu na neimami Turaga ka isoro duadua ga. Emeni. Na vakalevu, au sureti keda ke rawa ni da cega ga na noda iVola Tabu, me da wilika mada na noda lesoni. Kune tiko ena ivola ni Luke, na wase 4, tikina e 16 kei na tikina e 28. Kerea mo cega na nomu iVola Tabu ena vanua o vakarorogo tiko kina oqori, kevaka o tiko loma ni vale, kevaka e sega vei kemuni na vanua ni lako tiko kina, telavoni beka, tovolea me da wilika na vosa ni Kalou. Luke na wase 4, tikina e 16 kei na tikina e 28. Kerea me vakarogotaki yani. A sa yaco ki Nasareci, a koro ka susugi kina. Ia me vaka na nona ivalavala, a sa curu ki na valenilotu ena siga ni vakacecegu, a sa tu cake me wili vola. A sa soli vua na ivola nei Aisea na parofita, ia ni sa tevuka na ivola, sa kunea na tikina sa volai kina: Sa tu vei au na Yalo i Jiova, ni sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka vei ira era sa dravudravua, meu vunautaka na sereki vei ira na bobula, kei na rai tale vei ira era sa mataboko, meu vakalalagataki ira era sa mavoa, me vunautaki na yabaki vinaka i Jiova. A sa viviga na ivola, a sa solia tale vua na italatala, a sa tiko sobu, a sa vakaraici koya matua na matadra kece ga era sa tiko ena valenilotu. Sa qai kaya vei ira ko koya: Ena siga oqo sa vakayacora na daligamudou na iVola Tabu oqo. A ra sa vakadinadina vua ko ira kece ga, a ra sa kurabui ena vuku ni vosa vinaka sa lako mai gusuna. A ra sa kaya: Sa sega li ni luvei Josefa ko koya oqo? A sa kaya vei ira ko koya: E dina ga dou sa vosataka vei au na ibole oqo, Vuniwai, mo ni vakabulai iko mada. A ka kece ga keimami sa rogoca sa caka mai Kapenumi, kitaka tale ga ena nomu vanua oqo. A sa kaya ko koya: Au sa kaya vakaidina vei kemudou, sa sega e dua na parofita sa vinakati ena nona vanua. Ia, au sa vosa dina vei kemudou, era lewe vuqa na yada i Isireli ena gauna i Ilaija, ni sa sogo tu ko lomalagi ka yabaki 3 ka mani vula 6, ni sa dausiga vakalevu na vanua taucoko. A sa sega ni talai ko Ilaija vua e dua vei ira, vua ga e dua na yada mai Sarifaci ena yasana vakaSaitoni. A sa lewe vuqa tale na vukavuka i Isireli ena gauna i Ilaisa na parofita, a sa sega e dua vei ira sa vakasavasavataki, ko Nemani ga na kai Siria. Ia, ko ira kece ga ena valenilotu ni ra sa rogoca na ka oqo, era sa cudru vakalevu sara. Vinaka vakalevu na veiwekani, noda wase ni vola eda na veitalanoa tiko kina siga levu nikua sa rogo oti ya. Ni kila o Jisu e a basika mai ena dua na dela ni gauna era sa veilecayaki sara tu ga kina na Isireli se ira na Jiu. Ena Siga Tabu oqo, me vaka na nona ivalavala, e a lako sobu o Jisu i valenilotu. Gole ena valenilotu, ratou mani gole mai na dauveiqaravi e valenilotu me soli vua na ivola vivigi me wilika. Qai digitaka o Jisu e dua na wase ni vola e kune mai na ivola ni Aisea, na wase 61. Na gauna sa wilika kina o koya na wase ni vola oqo, a qai vakaraitaka kina o koya, me vaka eda sa rogoca, ena siga oqo e sa vakaraitaki kina na veika e kaya tu mai na iVola Tabu. Ulutaga au na vosa tiko kina na siga levu nikua, ena siga oqo, se ena gauna oqo. Na gauna sara ga oqo. Veiwekani, au kerea na Yalo Tabu ni Kalou me vukei iko, me rawa ni vakaibalebale vei iko na vosa ni Kalou ena wasei tiko vei iko ena gauna oqo. Ni kila, na gauna e sa wilika kina o Jisu e valenilotu na wase ni vola oqo, e raica o Jisu ni ra kurabui, era vakaraici koya. Sa raica o Jisu na kedra irairai, kila rawa o koya, dua na taro sa na vakarau basika mai qo. Era na tarogi koya, cakava mada e ke na ka iko a cakava mai Kapenaumi. Se ra via vakaraica ira me dua na ivakajinajina, me rawa ni dina kina na vosa ni Jisu ni a kaya o koya ena siga oqo. Baleta ira kece na Isireli, na Jiu ena gauna ya, era a vakabauta tu mai na veiyalayalati makawa. Na veiyalayalati makawa na kena talanoataki tiko ni na basika na Mesaia na iVakabula. Era kila tiko ya ni na basika mai. Ia na Siga Tabu oqo, era sa rogoca na vosa e rogo mai ena tevali. Ena siga oqo sa vakadinadinataki kina na vosa ni Kalou. Qo na vuna e basika kina na taro. Ena vuna e kaya kina o Jisu, sa sega ni yaga na parofita ena nona vanua. Baleta gona na lomatarotaro ni ra veikilai tu ga vakavinaka. Era sega ni ciqoma o ira na dina ni vosa ya. Ena vuku ni nodra sega ni ciqoma, o Jisu sa qai vakamacalataka tale o koya me nona kuria na vakamacala oqo. Nona qai talanoataka o koya e rua na italanoa ni rua na ka e yaco ena veiyalayalati makawa. Na vuna e suka kina o koya na veiyalayalati makawa, baleta o ira na Jiu kei na Isireli ena veiyalayalati vou, era vakabauta ga o ira na veika e yaco ena veigauna sa oti. E vola o Mosese, e vola ena Same, ra vola na parofita. Ia ni basika mai o Jisu ena mataka ni Siga Tabu ya, ena vuna e basika kina levu na lomatarotaro. E basika kina tawa vakabauta. Ena vuna e rogo kina na vosa. Sega li ni o koya oqo na kai Nasareci, na luve i Josefa, dua na gone e sucu tu ga ena saula ni koro oqo? Baleta gona ni tiko na vakatitiqa. O Jisu sa qai wasea na italanoa oqo. Nona kaya sobu o koya, era lewe vuqa na yada i Isireli ena gauna i Ilaija, gauna ni dausiga, ia qai talaki o Ilaija me lako sobu i Sarafaci. E levu na leprosy, se na mate ni vukavuka e Isireli. Qai dua ga e taura me lako tani mai Siria me mai raica na parofita. Koya o Jisu na veiwekani, nona talanoataka na italanoa oqo e via wasea o koya na dina kei na ibalebale ni kaya o koya na ivola ni Aisea, ni sa lumuti au ko koya meu vunautaka na itukutuku vinaka vei ira era sa dravudravua, meu vunautaka na veisereki vei ira na bobula, kei na rai tale vei ira sa mataboko, meu rawa ni vagalalataki ira era sa mavoa, me vunautaki na yabaki vinaka nei Jiova, era sega ni vakabauta ira. Era namaka tiko na Mesaia, e duatani tiko na inaki era nanamaki kina. Era sega ni vakabauta ni basika mai e dua na Mesaia, e se koya na kena irairai. Rairai malumalumu, e rairai beci tu ga, e dua e taubale avoki tu ga, duatani na nodra vakanananu. Qo na vuna e yaco kina na veisaqasaqa se na sega ni veivakabauti ena mataka oya. Au kerea meda lade mada ena imatai ni tui me da raica mada na cava na vuna e vakayagataka kina o Jisu e rua na italanoa oqo. Matai ni Tui na wase 17. Kerea me wiliki mada vei keda na tikina e 1 me yacova na tikina e 9. A sa kaya vei Eavi ko Ilaija na kai Tisipa, e dua vei ira na kai Kiliati, Me vaka sa bula ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, o koya kau sa tu e matana, ena sega ni lutu na tegu se tau na uca ena veiyabaki oqo, ena yaco ga me vaka na noqu vosa. A sa yaco mai vua na vosa i Jiova ka kaya, Mo lako tani e ke, ka gole vaka ki na tu i cake, ka vunitaki iko mai na uciwai ko Kirici, oqo ena mata i Joritani. Ia ko na gunu mai na uciwai, au sa vakaroti iko ira tale ga na reveni me ra vakani iko tiko mai kea. A sa muria ko koya na vosa i Jiova, ka sa laki tiko ko koya mai na uciwai ko Kirici, oqo sa tu mai na mata ni Joritani. Ia na reveni sa dau kauta vua na kena madrai kei na kena lewe ni manumanu ena veimataka kei na kena madrai, kei na kena lewe ni manumanu ena veiyakavi. A sa gunu ko koya mai na uciwai. Ia sa bogi vica sa qai maca na uciwai, ni sa sega ni tau na uca ena vanua. A sa yaco vua na vosa i Jiova, ka kaya, Mo cavutu, mo lako ki Sarefaci, oqori sa vaka ki Saitoni, ka tiko mai kea. Raica, kau sa vakarota vua e dua na yada mai kea me vakani iko. Vinaka vakalevu. Veiwekani, qo e dua na italanoa makawa, kila ni da kila kece tiko na italanoa baleta na lauqa levu e yaco mai Isireli. Ilaija, a qai talai koya na Kalou ena dua na uciwai, vakani koya na manumanu, a qai kaya vua na Kalou, lako sobu sara ena dua tale na vanua mo na lai vakani iko kina e dua na vada. Na taro au via taroga vei keda nikua. Ena gauna ni leqa nei Isireli, e vei na vanua vinaka duadua ena gadrevi me talai kina o Ilaija me lai vakabulai kina? Dua na taro vinaka. Baleta ni kila o Jesepeli na gauna ya na ranaji, na wati Eapi, e a se qai biuta ga e dua na ivakaro me ra vakamatei kece na parofita ni Kalou. Wili kina o Ilaija. Ni o na wilika na wase 17, o na raica na veika e yaco. O na marama oqo o Jesepeli e lako mai ena vanua vaka Saitoni, na nona vuvale na vanua vaka Saitoni mai vanua cake e Sarefaci. Kena ibalebale na marama oqo e kawa ni tui mai na vanua oqo, kawa ni turaga. Sa qai talaki o Ilaija me lako ena vanua o Sarefaci, na vanua sara ga eratou tiko kina na weka i Jesepeli. Kaya na iVola Tabu ni sa vakamacalataki vei Ilaija na vanua me lako kina, e rogoca na vosa o Ilaija, talairawarawa ka lako kina. Nona lako yani oqo o Ilaija, e raica e dua na marama e tomi buka tiko. Meu talanoataka mada vakalekaleka. A lako ga yani o koya, kerea vua na marama, au kerea e dua na bilo wai. A lako na marama oqo me lai cavu mai, kauta mai e dua na bilo wai, kuria tale o Ilaija e dua na kerekere. Au kerea dua na kakana tiko qori i vale, mo vavia mada vei au e dua na kakana, se vasaqa e dua na kakana meu vakayagataka. Sega ni bera na marama oqo nona sa vakaraitaka mai, isa noqu turaga, keirau vakavitinani, keirau sa lala sara ga na neirau saqa ni kakana. Na voqa ni kakana sa vo tiko oqo, oya me keirau sa lai vakasaqa ga oqo, keirau kania, keirau sa wawa mate. Ni kila na lauqa e yaco oqo mai Isireli, e sega ni tarai ira kai Isireli. E tara tale ga ena vualiku i cake oqo, ena vanua vaka Saitoni. E vakila tale ga na marama oqo na leqa. A qai kaya vua na turaga na parofita, kerekere, ni o sa vakasaqara na kakana qori, na imatai ni butabuta mo kauta mai vei au meu vakayagataka. Sega ni kerekere rawarawa ya, vakasamataka ni yaco tu na leqa. Ia na veiwekani, au vinakata meu bolei keda baleta ena basika na lomatarotaro, e rawa vakacava vua na dua na marama e lomaleqa tu, sa otioti ni kakana, ka ga tarava na mate ni sa sega na kakana, me lomasoli, me sauma na kerekere se na gagadre nei Ilaija. Au vakabauta na veiwekani, dua na ka na cakacaka ni Yalo Tabu. Na Yalo Tabu, ni sa kaya na Kalou na vanua me vakayaco ka kina, na Yalo Tabu ena liu. E lai tara na loma ni marama oqo. E a na vuna, na gauna rau veivosaki ga kina, sa cavuta sara mai na marama oqo, noqu turaga, me vaka ni bula na nomu Kalou. Koya sa kila rawa koya na Kalou nei Ilaija. Baleta sa raici vei Ilaija. Ia ka ni talanoa, a mani tu na marama oqo. A nakiti e lomana. Rau lai veitalanoa vakaveitinani. Rau vakaraica na veiyasana kece. Kevaka daru sa bulia na kakana oqo, daru kana, daru sa na wawa mate. Kevaka daru bulia, daru solia vua na turaga ya, daru sa na sega ni kana, daru na mate tale ga. Kena ibalebale oqo, daru solia se daru kania, o mate sa tu ga e yasadaru. Veiwekani, oqo na vakasama sara ga vakatamata. Vakasama vakatamata, ni sa sega na ka, ka ga e tarava na mate. Marama oqo sa qai kaya vaqo o koya, ia raica, dua na ka e kaya na turaga oqo. Kevaka e daru bulia, daru solia vua me kana e liu, ena tawa tale na nodaru saqa. Nanuma tiko vakavinaka, rau na marama oqo, rau marama iceni. Rau sega ni kila na Kalou nei Ilaija. Rau Rau vakarautaka vakabibi na veika rau sa vakarogoca, rau qai raica na itukutuku e wasea o Ilaija ni tiko kina na bula. Kedaru solia vua. Dina ga ni se bera ni tawa na saqa, rau se sega ni raica. Rau sa vakadinadinataka na vosa nei Ilaija ni na yaco. E tiko kina na bula. Ni kila qai kaya na italanoa, ena gauna ga e rau sa bulia kina me rau sa nakita lomadrau, me rau sa wasea na kakana oqo me kana e liu, na parofita ni Kalou, tukuna na iVola Tabu, sa tekivu tawa na nodrau saqa ni falawa, nodrau saqa ni waiwai. Ni rogoca na ka e kaya imatai ni Tui na wase 17, tikina e 14, ni rogoca na vosa nei Ilaija. Ni sa kaya vaka oqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, ena sega ni oti na saqa madrai droka, ena sega tale ga ni maca sobu na tavaya waiwai, ka me yaco mada ga na siga ni vakatauca na uca ko Jiova ki vuravura. Veiwekani, na yada oqo e rogoca na vosa nei Ilaija ka raica na nona vosa ni dina. Koya sega ni kila na Kalou nei Ilaija. Koya e raici Ilaija ga, vakadinadinataka o koya ni dua na ka e tukuna na turaga oqo e tiko kina na dina. Vakabauta koya na vosa oqo. A yaco kina na marama oqo, me kaya koya na imatai ni Tui na wase 17, tikina e 24. Ni rogoca tale me na wiliki vei keda. Matai ni Tui, wase 17, tikina e 24. A sa kaya vei Ilaija ko koya na yalewa, au sa qai kila ena ka oqo ni ko sa tamata ni Kalou, ka sa dina na vosa i Jiova ena gusumu. Veiwekani, na dina ni vosa ni Kalou e yaco vua na marama oqo me raica kina o koya na kaukauwa ni Kalou kei na dina ni vosa. Dua na ka levu na vakabauta. Marama oqo ena dela ni nona leqa, na dela ni bula dredre, bula veilecayaki. A raica o koya, e rogoca na vosa, vakabauta o koya ni tiko kina na bula. Ya na vosa ni Kalou. Vei kemuni na wekaqu ni vakarorogo tiko mai nikua, sega ni gauna rawarawa dina eda bula tiko kina oqo. Au vakaraica sobu na tikina oqo, sa rauta. Baleta na nona vakamacala o Jisu ena gauna ya, dua na bula veilecayaki era sa sotava tu na Isireli. Era qai sega ni vakadinadinataki koya. Sa qai vinakata o Jisu me vakasukai ira lesu ena Veiyalayalati Makawa, me talanoataka e dua na cakacaka mana e yaco. E yaco vua e dua na marama. E sega ni kai Isireli. Dua na marama, rawa niu kaya, e sega ni vakabauta na Kalou. Ia baleta ni sa rogoca mai gusu i Ilaija na vosa e kaya, ni o solia vei au, ena tawa lesu tale nomu saqa. E a cakava vaka kina na marama oqo. Kaya na kena italanoa, ena gauna kece ni lauqa, e sinai tu ga na saqa ni falawa kei na saqa ni waiwai, nona na vuvale oqo, me rau bula tiko kina ena veisiga. Da na raica mada na kena ikarua, oya na turaganivalu o Nemani. Kune na kena italanoa ena Karua ni Tui na wase 5, tikina e 10 kei na 14. Kerea me rogo mada vei keda. A sa tala e dua na italaki vei koya ko Ilaisa ka kaya, mo ni laki sili vakavitu ena Joritani, ena qai bula tale mai na lewemuni. Ia ko na savasava mai. Sa qai lako sobu ko koya, ka silimi koya vakavitu ena Joritani, me vaka na nona vosa na tamata ni Kalou. A sa bula tale na lewena me vaka na lewe ni gone lailai, a sa savasava mai ko koya. Talanoa matata tale ga oqo me baleta na turaganivalu. Meu vakalekalekataka ga na talanoa. Nona sa lako sa tukuni vua me lai sili. Lai sili ena dua na uciwai, qai raica o koya, qai kaya vaqo o koya, sega li na uciwai vinaka ke me vakataki Epana kei Paripari mai na noqu vanua? Kaya vua na nona tamata cakacaka, noqu turaga, na ivakaro e soli mai mo bula kina, mo sili vua na uciwai duka oqo. Sega ni sili ga vakadua, mo sili vakavitu. Ni kila na kena italanoa, ni sa dromu sobu na imatai ni gauna, nanuma na turaga oqo ni yaco vua na bula. Karua ni gauna, sega ni dua na veisau. Kaya tiko vua na nona tamata dau cakacaka, noqu turaga, kaya tiko mai na parofita ni Kalou, vakavitu, vakavitu, me yacova sara na ikavitu ni gauna. Turaganivalu o Nemani e rogoca na vosa, vakabauta o koya ni ka ena yaco kina na bula, e talairawarawa kina. E ya na vuna ni na wase e 5, na tikina e 15, na Karua ni Tui, oqo na ka mai vakaraitaka kina na turaga oqo. A sa lesu tale ko koya vua na tamata ni Kalou, o koya kei ira kece ga na nona lewe ni sala. a sa laki tu ga e matana, ka kaya, Raica, au sa qai kila ni sa sega e dua tale na Kalou e vuravura taucoko, e Isireli duadua ga. Emeni. Emeni. Na Kalou vinakata o koya me vakajinajinataki koya ena siga oqo. Baleta me rawa ni da vakabauti koya, me da kila ni o koya e dina. Da na lesu tale mada ena italanoa ena Luke na wase 4. Kila o Jisu na nona lako mai oqo, o koya nona gadreva me mai vakabulai ira na Isireli, me ra sereki mai na ivesu ni valavala ca. Ia, ka ni rarawa, o ira na kai Isireli, ira na Jiu na gauna ya, e a duatani na vakanananu e a tu vei ira. Ira a nanuma ira ni mai veisereki o Jisu ena ivesu mai vei ira na kai Roma. Ena, o Jisu e gole mai me mai veisereki ena ivesu ni valavala ca. Valavala ca ko sa vesuki tu kina na tamata ena gauna ya me yacova mai na siga nikua. Qo na ibalebale ni nona lako mai o Jisu. Qo na vuna na ulutaga au wasea tiko nikua, kaya tiko vaqo, ena siga oqo. Jisu na nona wilika na ivola ya, vola vivigi ena valenilotu, ni nona kaya vaqo o koya, edaidai ena siga oqo e sa vakadinadinataki kina na vosa ni Kalou. Se me na kaya vaqo o Jisu, edaidai se na siga oqo sa basika na bula vei kemuni na kai Isireli, kevaka ni vakabauti au, se vei kemuni na vakarorogo tiko nikua. Nikua. Ena gauna oqo. Ia, ka ni rarawa baleta e yaco na tawa vakabauta. Ira sega ni vakabauta ni na basika mai e dua na kai Nasareci. Dua na gone era a susu vata tu ga, rairai beci. Nodra vakanananu, na Kalou me basika mai ena dua na ka e ka levu. Basika mai ena dua na vale levu, nona isulusulu. Vodo beka mai ena kareti. Vanua e lako mai kina, nona vuli, nona kila ka. Na veika e rawata, kena veibasai kece e yaco na siga. Era qai raica na vanua e lako mai kina, raica na nona bula, nona cakacaka, era raici koya sobu. Veiwekani, na rua na italanoa oqo e vakaraitaka o Jisu vei ira ni o koya e dau vakayagataka na ka beci ni vuravura oqo, na ka lialia ni vuravura oqo, me yaco kina na lomana. Kila vei kemuni na vakarorogo tiko mai nikua, noqu bula ni veiwekani vata kei Jisu Karisito, au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ena veika au sa raica tiko ena vakajinajinataki ni nona dau vakayagataka na Kalou na veika malumalumu, na veika e vakatoka vuravura ni lialia, me vakadruka na kaukauwa kei na vuku ni vuravura oqo. Ni kila na bogi na mataka, ena vunau tiko vei keda e dua na cauravou o Samu Koro. Cauravou oqo, kaya na kena italanoa, ni yacova ga na kalasi tolu, sega ni vuli vinaka. Kena vola itukutuku sa dua na ka na nona wasea na vosa ni Kalou, na gata ni nona vakamacala, na titobu ni nona kila ka, sega ni vuli torocake. Kau mai vei na nona kila ka? Veiwekani, ya na veivakaiyaragitaki ni Kalou me vakayagataka e dua na ka beci, dua na malumalumu ni vuravura oqo, me vakadruka na kaukauwa kei na vuku se na roka ni vuravura oqo. Oqo na italanoa e vinakata o Jisu me wasea vei ira, baleta ra raici ira ko Jisu ena mataka ni Siga Tabu ya, era beci koya sara ga. Sega li ni koya oqo na kai Nasareci? Sega li ni o koya oqo na tamana o Josefa? Sega li ni o koya oqo na dau ta yaya tu ga ena vale ya? Sega li ni o koya oqo dau taubale tu ga e gaunisala? Veiwekani, ke o vakarorogo tiko mai nikua ena ulutaga oqo, ena siga oqo, iko sega ni kila na gaunisala lalai cava e dau vakayagataka na Kalou me rawa ni dau vosa kina vei iko. Kalou dau vakayagataka na gaunisala beci. Kakua ni namaka me dua na ka vakasauri se ka levu me yaco. E ga, ni o sa dina ena ka lailai, ena rawa ni o qai dina ena veika e lelevu. Marama oqo e vakaraitaka ni o koya e vakarorogo ena vosa ni Kalou. Dina mada ga ni o koya e sega ni kila tu o cei na Kalou. So na gauna na noda muri koya na Kalou e basika tale ga ena vosa vavalagi na common sense, e? Na noda vakaraica ga na veika e yaco tu, o raica, sega, koya oqo e vinaka cake. Koya oqo ena kauta mai vei au na bula vinaka. Koya oqo ena veisautaki au meu vakayacora e dua na ka e vinaka cake mai na ituvaki ni bula au tu kina oqo. E vakataka na marama ni Sarafati oqo. Na turanivalu e rogoca ga na nona yalewa cakacaka. Qai ka qai kurabui e yacova na turanivalu oqo, Koya e namaka me lako mai na parofita. Baleta o koya e vakaitutu cecere nona matanitu. Me lako mai na parofita me tavaki koya. Qai sega. Na parofita qai tala yani nona tamata cakacaka. Dau veiqaravi. Via lule vakalailai na turaga ni valu. O cei e lako tu mai qo? Au na tamata cecere noqu matanitu. Au rokovi, au dokai. Lako mai vei au na turaga cecere tale ga. Ira era vakalesilesi. Keimami veitalanoa. Gaunisala ni Kalou e duatani. Ka dau vakayagataka na ka beci. Baleta e basika kina na yalo malumalumu. Basika kina na yalo vakarokoroko. Na dau vakarorogo. Na talairawarawa. Ya na yalo ni Kalou. Veibasai kei na bula ni tamata e tu nikua. Ya na gaunisala ga e rawa ni dau vakayaco ka kina na Kalou ena noda bula. Veiwekani, o Jisu e sega ni vinakata o koya me basika vakalevu vei iko na kakana se na cakacaka mana me rawa ni o qai vakabauti koya. Sega. Duatani na gaunisala ni Kalou. Rogoca na ka e kaya na Roma na wase 14, tikina e 15. A ka kece ga sa volai e liu, sa volai meda vakatavulici kina, me noda na vosota kei na vakacegu, sa vu mai na iVola Tabu, me rawa kina na inuinui. Me rawa kina na inuinui. Veiwekani, na inaki ni nona talanoataka o Jisu e rua na italanoa oqo, baleta e vinakata o koya mera rai lesu tale. Na ka lelevu sa cakava na Kalou. Ka veivakurabuitaki. E vosa ga na Kalou, tadola na wasawasa. E dusi ga na vatu, e basika na wai. E vosa ga, e basika mai lomalagi vei ira na kakana. Rua na italanoa qai talanoataka o Jisu. E duatani sara ga vei ira, baleta rau sega ni vakabauta na Kalou na marama kei na turaga oqo. Qai tukuna o koya na ibalebale ni talanoa oqo: Keu rawa ni cakava vua e rua rau sega ni kilai au me vakataka nomuni kilai au, a qai vakacava kemuni na ka au rawa ni cakava vei kemuni? Dua na ka levu na Kalou, koya na testimony oqo se na tukuni yalo oqo e biuta tu na Kalou me vukei keda na bula tiko ena siga oqo, me rawa ni da cakava na digidigi vei Jisu Karisito. Na Kalou ena vakayaco ka vei iko ni o vakayacora na ka e vinakata na Kalou mo vakayacora. Na Kalou e lomani iko na wekaqu. Dina ga ni dredre na bula, levu na ivalavala ni bula, e sega ni vaka na ka e vinakata na Kalou. Au vinakata mo mai bolei kemuni nikua ena siga oqo. Rogoca na ka e kaya tiko na Roma na wase 5 tikina e 8. Ia na Kalou sa vakatakila na nona loloma vei keda, ni sa mate na Karisito me noda isosomi, ni da sa tamata ca. Kuria ena Taito wase 2 tikina e 11 ki na tikina 13. Ni sa rairai na loloma ni Kalou, o koya sa vu ni bula vei ira kece ga na tamata, a sa vakatavulici keda me da biuta na ivalavala sa sega ni vakalotu, kei na gagadre ca vakavuravura, me da ia na ivalavala yalomatua ka yalododonu ka vakalotu e vuravura oqo. Ni da sa waraka na ka ni veivakalougatataki eda sa nuitaka, kei na nona rairai vakaiukuuku na Kalou levu, na noda iVakabula ko Jisu Karisito. Wekani, na marama ni Sarafaci qo kei na turaga ni valu ni Siria, rau sega ni tamata vakabauta. Ia e dua na ka e kune vei rau, ni rau sa rogoca na vosa ni bula, e rau talairawarawa kina, rau sa yaco me rau tamata vakabauta. Au via bolei keda nikua, ni o sa rogoca na dina ena siga oqo, kerea na kaukauwa ni Kalou me vukei iko, me rawa ni ko bulataka. Na italanoa oqo, tolu na ka au via wasea kina vei keda. Matai, mo nanuma tiko vakavinaka, na Kalou dau vakayagataka na veika lialia se na veika malumalumu me vakayacori kina na nona inaki. Ko ni o raica na ka lelevu, vakaraica so na ka lalai e rawa ni yaco. Ka lalai cava iko rawa ni cakava? Kena ikarua, na Kalou e lomani keda kece ga. Talanoa tiko o Jisu vei ira na kai Isireli, na kosipeli a kau taumada mai vei ira. Qai talanoataka o koya na italanoa ni rua na, dua na turaga marama, rau kai matanitu tani. Dau vakatokai na iVolatabu ira oqo na koli, na miramira ga ni kakana e kedra. Qai vakaraitaka na Kalou, keu sa rawa ni vakabulai ira ya, cava au sega ni rawa ni vakabulai kemuni kina? Kena ibalebale, na kosipeli e noda kece. Tuvaki ni bula cava o tu kina, vakabauta cava o tu kina, se ivakatagedegede ni lotu cava o sa yacova toka qori, na Kalou e vinakata na nona loloma me wasea vei iko. Kena ikatolu, na Kalou e vinakata na vakabauta. Na cava na vakabauta? Kaya tiko na Iperiu na wase 11 tikina e 1. Na vakabauta na nuitaka e dua na ka e se bera ni yaco, ni na yaco. Veiwekani, na vakabauta tale ga e isolisoli ni Kalou vei keda. Kerea vua na Turaga me lumuta na matamu. Marama oqo e yaco vua na cakacaka mana, baleta o koya e rogoca na vosa ni Kalou. Kaya vua o Ilaija, vakasaqara, lako o koya, vakasaqara, solia. Nemai, na turaga ni valu o Nemani, e yaco vua na cakacaka mana, baleta kaya na Kalou vua, lai nunu vakavitu. Sega ni vakarua, sega ni vakatolu, sega ni ono veimama, vakavitu. Na talairawarawa vakaoti vua na Kalou ena yaco kina na cakacaka mana. Qo na cakacaka ni turaga, marama, cauravou, goneyalewa vakabauta. Eda sa kila tiko na gauna dredre eda sa bula tiko kina oqo. Ena siga oqo, veika o sotava tiko, se mataqali ituvaki ni bula cava iko lako curuma tiko oqo, kua ni yalolailai. Na mana ya yaco ena gauna ya, yaco vua na rua na turaga, na turaga marama e rau tawa vakabauta, rau tawa lotu. Rawa niu kaya ena vosa nikua, ia na Kalou vakayaco ka vei rau baleta ni rau rogoca, rau qai talairawarawa kina. Veiwekani, o Jisu vinakata me taucoko na bula. Qo na vuna e wilika kina o koya na ivola na siga ya. Aisea 61. Me a kaya ga vaqo o koya, edaidai na bula sa tu qo vei kemuni. Ka ni rarawa ni o ira na Jiu era sega vei ira na vakabauta. Era sega ni vakabauta na vosa ni Kalou. Era sega ni talairawarawa kina. Qo na vanua era mai leqa kina. Na taro au via taroga vei iko nikua, kaya vaqo o Jisu, o cei o yau vei iko? O yau nomu iVakabula? O yau rawa ni sotava na nomu gagadre? Au sureti iko mo sauma na taro ya, baleta na Kalou e dina. Kaya tiko vaqo na ivola ena Veiyalayalati Makawa, ena Tiko Voli Mai na Lekutu, tikina e 23, wase 23, tikina e 19. Sa sega ni tamata na Kalou me vosa lasu ko koya. Kalou e dau dina. Nona vosa ni yalayala na Kalou, na wekaqu vakarorogo tiko mai nikua, sega ni lasu. Vanua o dabe tiko kina oqori, au sureti iko, solia nomu bula vua na Turaga. Dolava vua na siga oqo me dua na siga duatani ena nomu bula. Kina itikotiko tabu mai lomalagi, Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na ivola ni Aisea, vola itukutukutaki tu ena wase 61. Ni basika mai nei Jisu Karisito, ena kauta mai na veisereki, ena kauta mai na veivagalalataki. Dina ga Turaga ni ra sega ni ciqomi koya o ira a rogoca ena gauna ya. Nomuni vosa sa rogo na siga oqo edai, me keimami vakadeitaka vei keimami ni vosa ya e dina. Nomuni vosa e rogo tale ga edai Turaga. Na cakacaka mana o ni a cakava na marama ni Sarifaci kei na turaga ni valu mai Siria, e rawa ni ka dina tale ga neimami bula ni keimami talairawarawa ka cakava na lomamuni, o ni na vakayaco ka na Kalou. Turaga, au masulaki ira na luvemuni era vakarorogo tiko mai oqo. O ni kila na nodra icolacola. Kevaka iko e dua tiko oqori nomu icolacola, vakaraitaka cake na ligamu, nomu laveta cake na ligamu vua na Kalou. Dolava na lomamu. Tukuna vua na nomu icolacola. Ena vakabauta. Kaya o Jisu, ni dua e colata na icolacola bibi, me kau mai vua. Vakaraitaka vua na nomu lomaleqa. Na Kalou ena sotavi iko. Talairawarawa kina. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa rogoca saka na masu. Mo ni sa cecere saka tiko ga mo ni dokai ena neimami bula edaidai ka sega ni mudu. Emeni.